RVA Zomi Chin Service a za a ngai kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Zehtan hun nipi thumna ahi hi. Tuni i sim lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 2 a neu 13 pan 25na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh Topa Jesu in ah Jerusalem biakinnpi a siansuahna thu i mu hi. Bang hangin hih bangin siansuah hiam cih leh biakinnpi pen Pasian biak nading, thunget nading mun, a siangtho mun ding hi mah taleh tua lai-a om Jew mite in ah van zuakna, sum lei sum zuakna in zang ahih manin Topa Jesu in ah tua munah tuate tawngin a hehsuak in ah sabuaite lumletin a omna thu i thei hi. Tua ahih manin ah hih biakinnpi a siangthosak dingin ah Topa Jesu in deih hi cih pen i thei hi. Tuate tuni a sim Lai Siangtho masa en le hang. Lai Siangtho masa pen Paikhiatna a lian 20 a neu 1 pan 17na ciang ahi hi. Hih sungah i et ciangin ah Pasian i hong itna teltakin i thei hi. Pa Pasian in ah Israel mite Egypt gama saltanna sung panin ah suahtakna piakna thu i thei hi. Tua khit ciangin ah San Tuipi a kantanpihna, tua panin a banbanin hih Sinai mual tungah thukham a piakna, thuciam thak bawlin ah zuih ding thukham a piaknate i thei hi. Pasian in bangzah ta in it hiam cih i thei hi. Tua ahih manin ah amah in Israel mite aw, kei pen na Pasian ka hi hi. Kei lo gal a dang nate na bia kei un ci-in ah amah nambat khat a biak ding, it ding deih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah biakinn a siangthosak ahi hi. Biakinn a kizat dan a man loh ciangin ah amah in ah tua munah thu a hilh ahi hi. Tua ahih manin biakinn i cih ciang tua hun laitakin ah Jerusalem biakinnpite i thei hi. Ahi zongin ah mi siangtho Paul in ah bang gen hiam? Korintu masa a lian 6 a neu 19na sungah i pumpi in ah Kha Siangtho tenna innpi hi ci hi. Tuni in ah Kha Siangtho tenna biakinn eite in ah hua hun sungin ah hih Zehtan hun sungin i phawk dingin ah Pasian in eite tungah bangzah ta in itna hong lak hiam? Ama in piaksa thuphate Israel mite Egypt gam panin ah a taikhiat nading a panpihna, San Tuipi a kantanpihna bangmah in ah eite zong tuni in ah i nuntaknate ah Pasian in hong piak thuphate, i pilna, i siamna, i hauhna, i hatnate tampi i nei hi. Sum le pai zong i nei hi. A diakdiakin ah i sepna, i bawlna tungtawnin mun tuam gam tuam ah zong a tung tampi i hanciamna om a, i cihmawh hun laitakin ah zong thu a ngen tampi i om ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah hih Zehtan hun sung tuate kisit kik ni. Kha Siangtho tenna biakinn ahi ka pumpi bangin zang ka hi hiam? A hoih lamin ka zang hiam? Pasian deihna bangin ka zang hiam cih kingaihsun ni. Tua ahih manin ah hih Zehtan hun sungin ah thungetna tawh pumpi kidekna, mawhna dan lohna i neih kawmkawmin i gamtatnate kipuahpha in ka ngaihsutna mahmah Pasian deihna tawh kituak hiam? A kituak kei leh Topa Jesu in tuni hih Jerusalem biakinnpi a siansuah mah bangin eite zong siansuah thei kha ding hi. Tua ahih manin ama hong siansuah man ei le ei kikhelin kisiansuah lehang, tua hileh Pasian deihna tawh nungta zo ding hi hi. Pasian in ah eite pen thu hong khen ding, ahi zongin ah a si dingin ah a hong deih pah hi lo a, a kikhel dingin ah a hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah hih Zehtan hunin i gamtatnate, Kha Siangtho biakinn i pumpite i siangthosak hiam? I ngaihsutnate i siangthosak hiam? I nuntaknate ah Pasian deihna bang i nungta hiam cihte ngaihsun in ah tuni in ah Topa Jesu in ah i siansuah ding hong deih hi. Jerusalem biakinnpi a siangtho a i koih ding, biakpiakna in i zat ding, a kimu thei van tua sungah i zat dingin ah hong deih mah bangin eite i pumpi zong a siangtho ding, Pa Pasian in a siangtho mah bangin ei ama nungzui teng i siangtho ding hong deih hi. Tua ahih manin ah tuisawpna i san ciang, Pasian i up ciangin ah dawi tawh kisainate na paikhia hiam ci-in ah hong dot ciang paikhia mah ing ci-in ah tua banga paikhia ci-in i kiciam a, van le lei a piangsak a, a vekpi tawh kicing Pa Pasian na um hiam? Um mah ing ci-in ah i kiciamnate phawk kikkik in tuni-in ah i pumpi siangthosak ni, i ngaihsutnate siangthosak ni, i nasepnate siangthosak ni, i gamtatnate siangthosak ni. Tua hileh tuni Topa Jesu i Jerusalem biakinnpi a siansuahnate tungtawnin eite in thalai-in ah i nuntaknate Pasian deihna bangin i nuntak zawh nangin hanciam ni. Tua banga i hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.